adı senin gelene. Abu diye yürüt hep çenelede. Abu bu sadece intelektörde var. Mele derle bunu tava tene sabu kaba tavu. Barma ha seba bala pavu tene. Mele kanan salaka bala etne tene kehbe tule. Ahar parda bala mele rupiay parda ha kin pamda. İhla derne bala setemana baba. Samastalanka abana şarla saha. Avan hayi hemiyanke sankamaya pavusanaka. එම සංගමයේ සභාපති හර්ෂණ රක්ෂාල් සදහන් කළේ වෙළඳපළේ සහල් එළිවලු මස් මාළු පිටරවල මිල ගණන් තවදුරටත් ඉහළ මට්ටමක පැවතීම නිසා ඉදිරි දින කිහිපය තුළ බත් ෆ්‍රයිඩ් රයිස් වත් ආදී ආහාරවල මිල ගණන් ඉහළ තැබීමට සිතවන වැඩි බවයි. මෙවැනි සුපවත් ලාභ සැනින් දැන ගැනීම සඳහා අපගේ YouTube channel subscribe කර bell icon එක ක්‍රියාත්මක කරන්න.